Dr. Fútból heilsar á föstudegi í vikulokum Dr. Fútból. Herri, ég hérna með Boss Ilminn fyrir Eyþór Völer og Kela. Gjörðu svo vel. Takk. Þetta nýji Bolt Citrus. Þetta Ilmurinn sem segir góða kvöldið dömur. Má ég opna hann? Komið reglulega hingað. Það línan í dag. Þetta góða kvöldið dömur. Heitir þessi Ilmur. Þetta algjör góða kvöldið dömur Ilmur. Dr. Fútból núna með afslátt með Play, 25% afsláttur af flugförum hjá Play. Þið getur séð þetta inn á Dr. Fútból leikmenn, allt nánar þar. En Play, það flugfélagið sem færði okkur aftur Portúgal. Því að Portúgal hafði bara hittir í sölu á Íslandi lengi. Nú ansi margir búin að fara til Portúgals eftir að þeir fóru að fara þangað. Hafið þið farið til Portúgals, Stóvar? Já. Já, bara sem krakki, ég var eitthvað 10 ára eða eitthvað. Já, var það til Faro? 10 ára, hvernig var fyrsta stórmótið hans Ronaldo? Ég var úti þá. 2004. 12 ára, 11 ára. Þannig að bara ég skal reikna þetta fyrir 2004, ég 13 ára, sorry. Þetta mikið snillingur okkar maður Kelin sjálfur. Það þarf ekki að kynna sig gesti, þetta Keli og Eyþór Völer. Og já, 25% afsláttur með kóðanum DOC. Þú getur bókað til 14. maí og ferðatímabilið. Það alveg frá júní til desember 2025. Þannig að nýti ykkur þetta. Þið sáttu við blómin hérna fyrir frá mig. Það flott. Dagur alltaf mikið ekki blóm. G.Dagur í Blómatorgi í Vesturbæði Reykjavíkur gaf mér þessi blóm, og fyrir ykkur sem er að horfa á YouTube þið getið séð þetta. Hann kallaði hana vönd Undefeated. Og skemmtilegu vöndur hjá honum. Strákar, veslið við bróðir okkar í harðri baróttu við kvennaveldið sem að eiga þennan blómabransa. Ég var að keyra vestur í bæ í gera málaðar. Sé ég dag bara með fullar hendur á pottum að labba út. Það var geðveikt. Já, það er náttúrulega meðra dagur á sundag. Ég veit það, ég hitt hann líka niður á hann. Já. Það mikið hlegið. Ertu á kreatíni, Eyþór? Herru, ég á kreatíni og ég tek 15 grömm. Tekur 15 grömm á dag. Sér það? Já, ég sé það. Þú ert nefnilega stæðilegu með aldurs. Já, Rory McIlroy, hann tekur 20. Já. Þannig að ég er að pumpa mig upp í 20 grammin. Heldur betur, farið í fitnessport og ná ykkur í kreatín. Ef þið segja Dr. Fútból að við senda ykkur, þá hann alltaf með svona sampúls. Þannig að þið getið aðeins prófað dótið, Svavar hendir í ykkur sampúls á þessu öllu saman ef að þið segja Dr. Fútból hafi sendt ykkur á svæðið, og fyrir ykkur sem eru auðvitað líka í fjarþjálfun hjá Gilsaranum sjálfur. Eyþór, þú hlýtur á að fara einhvern þjálfun að Gilsaranum? Nei, reyndar ekki. Já, ég var hjá Logis, kongnum. Já. Það minn maður. Já, það heldur betur þinn maður. Já. En maður sem fann upp á fjarþjálfun á Íslandi og má þetta, gæti cancelað öllum úr þessum business og getur farið í mál við þá. Því að það stálu orðin hans, það Gilsarinn sjálfur, og ef þið segja að Dr. Fútból hafi sendt ykkur þá trítar hann ykkur ekstra vel, og þetta allt satt og rétt. Það ekki að fara bara á off-season? Kíkja hans. Já, kíkta á off-season. Þú þarft líka ef allar ykkur söngvar og make-up svona, þá þarft að vera með skrokkin. Það ekki að rifið úr ofan. Já. Það mjög þreytt að vera að hlusta ykkur góðan söngvara sem getur ekki rifið úr ofan. Keli getur ekki rifið úr ofan. Jú. Hann getur ekki sungið. Ég villað, sko. Herru, ég með geggja hann sko. Hafið einhverju trú á Viberunum með Eurovision? Nei, enga. En ég aðdáandi. En ég hef ekki trú, sko. Hefur einhverju trú? Nei, ég hef ekki trú. Ég heldur fara ekki úr undanúrslitakvöldinu, sko. Nei, það stefnir bara ekkert í það að við þurfum meira á sviðið. Við þurfum líka bara að fara að reka einhverju. Bara ég veit að Rúnar að gera frábæra hluti með þetta Eurovision og Gunnar Dís og Gunni og allt þetta. En það eitthvað stórkostlega mikið að þegar okkur tekst aldrei að fara áfram. Við erum að verða svona the laughing stock of Eurovision. En einn maður hefur alltaf trú. Ég trúi. Ási. Dominos Ási. Hann trúir og hann ætlar að vera með væpdaga á Dominos. Já, hvaða pizza var þetta sem við vorum með? Það eitthvað geggjuð pizza hefð. Já. Skinka, rjómaostur, pepperoni, já. Þeir voru ekkert að finna pjóli í þessu. Nei, þetta var svona barnaleg pizza, bara með list vel á hana. Það eru oft bestar, þessi einföldu. Það eru mótorhjóladagar hjá okkur í Tékklandi, við sem eigum mótorhjól. Þá mæti maður, áttu mótorhjól? Já, 5. Ég er ekki að grínast. Áttu 5 mótorhjól? Já, ég og stæri með því. Pabbi aukennari, ég á 5 mótorhjól. Þannig að þið að fara að sjá mig í sumar. Í Tékklandi byrjuðu að skoðun að fara með ég er að fara bara 2 vikna fresti með hjólin í skoðun. En ég það þannig? Já. Þú veist,
allur bílskúrurinn er 5 mótjól. Vá, ég hef aldrei heyrt svona áður. Við erum að halda tempói tölvutek, núna farin að selja öll heimilistæki og getur keypt þvottavél, þurrkara, hvað sem er hjá tölvutek, því að þetta eru jú allt orðin tölvustýrð tæki. Við ætlum að henda í spurningu með tölvutek aldrei mig veg. Ég sjáum hér hérna merki hjá 4 fótboltaliðum og þau koma hérna upp. Hérna eru, hvaða lið eru þetta? Bilbao. Tenerife. Já, har rétt. Genoa. Alaves. Og Genoa. Ég ætla að gefa ykkur eitt, þetta er alltaf á Spáni. Allt á Spáni, ok. Þetta er Alaves. Nei. Deportivo. La Coruña. Osasuna. Nei, já, Osasuna, hár rétt, vel gert Völler. Völlerinn er með 3. Býtu þetta lengst herri, Las Palmas. Nei. Þetta er mínir menn í... Bláir og guð. Hver eru þetta? Þetta er fyrir þá sem er að horfa á YouTube, þá erum við aðeins að bjóða upp á eitthvað upp á sjónina. Hvað er þetta, strákar mínir? Ég ætla ekki að gefa ykkur... Gef mér fyrsta staf. Cadiz. Þetta er Cadiz. Þetta. Yes sir, við slum powerranka. Keli allar að powerranka fyrir okkur í dag. Powerranku með dineout.is. Panta mat, panta borða. Sjálfsögur gerur það inn á dineout.is. Kaupir gjafabrifin þar líka. Hvað segirðu, Keli minn? Hvað ætlar að powerranka fyrir mig og Ingu? Heyrðu, bestu undanúrsliðin í sögu Champions League. Og þá er helvíti mörg að veljúr. Heyrðu, byrjum á númer 5. Dortmund, Real Madrid. 4-1 Dortmund fyrirleikurinn. Lewandowski með fernu. Seinni leikurinn 2-0 Real Madrid. Náðu ekki að jafna. Jörgen Klopp 2012-2013 Jörgen Klopp með Dortmund þarna. Númer 4. Heyrðu, númer 4 Manchester City, Real Madrid 4-3 fyrirleikur. 3-1 seinni leikur, 6-5 after extra time. Vá. Það var gott einvið. Það var svakalegt. Númer 3. Númer 3, þú er ránað með þetta. Manchester United, Juventus, 1-1 fyrirleikur. 2-1 fyrir Juve, 10 mínútur eftir. Manchester United setja 3. Kannski aðeins meira en 10 mínútur eftir. Það var aðeins meira. En Juventus fór í 2-0 í þeim leik og í öðru sæti, hvað er þar? Heyrðu, það er bara einvið í vikunni, sko. Það er einvið í vikunni. Ekkert flóknara en það. Og svo ertu, hvaða kollaps hjá Barcelona ertu með nummer 1? Er það kollapsið á móti veist alveg hvað remontada þetta er? Eða Róma, eða hvaða kollaps Þetta er á móti Liverpool. Þetta er Liverpool kollapsið. Já, þeir kollapsuðu oft þarna á þessum tíma og svo toppuður sér árið eftir. Þegar Joe Gomez stundur á honum fyrir á Diego Origi. Ekki. Var ekki Trent? Nei, ég held að vera Joe Gomez. Þú ættir að þekkja það betur en flestir. Já, það er besta úrslitaeinvígið að mati Kelans. Hann er líka engum líkur, þessi Keli blæsaður. Já, Eyþór Völler á svæðinu, þá spilum við þetta lag fyrir hann. Haldum áfram með þáttinn. Landlagsinn með Samherja með Dr. Fútból. Landlags er hags, segja þér. Og það er meira en laxinn þarna, auðvitað sá besti úr eldinu, þykkur og góðir. Samherji sá langbestu í heiminum í eldisdæminu. Samherji og Dr. Fútból, sjálfbærni og samfélagsleg ábyrgð tekin föstum tökum. Ég ætla að byrja þetta í körfuboltanum, strákar. Ég verði eiginlega að byrja þetta í körfuboltanum. Það var frábær leikur í gær. Einhver myndi segja að þetta væri frábær auglýsing fyrir körfuboltan, en þessi körfubolti þarf enga auglýsingu því að þetta er alveg óbúslega vel heppnað og skemmtilegt. Náttúrulega líka Stöð 2 Sport að gera þetta svona vel, þeir eru með langa upphitun, sá ég. Sem er geðveikt. Ég á bara stilti á sjónvarpið 37, eitthvað 1837, nei 1937, það voru byrjaðir bara. Sko málið er líka, þeir eru líka körfuboltasjúkir þarna á stöðinni. Meina Breiðablik KR með einhverju 2000 sko svona hlíðarsugur. Það var bara að fara inn 2 mínútur fyrir leik og bara gera svo leikur. Á wait and play. En þú veist, maður sá þetta náttúrulega ekki þegar maður voru United í gær, en ég sá lokin á þessu öllu saman. Tindastóll vinnur Stjörnuna. Já. Og þetta er rosætt í lokin. Sko, leikurinn endar þannig að útlendingahersveit Tindastóls er með 4 útlendinga inn á. Stjarnan er bara með 1 útlending. Og you do the math. Já, það hefði alltaf verið með 2 því að Rombley var búin að villa sig út. Rombley að fara út af það að mörguleiti eðilega þetta fyrir þeim því það var engin 2
Protect the rim. Það var enginn til að protect the rim og þeir keyrðu bara hringinn. Sko, fyrir mér þetta eins og að horfa á Arsenal Liverpool því að þú veist, ég get strýtt Gunnar Birgis ef að Tindastól tapar og svo á ég svona 200 vini í Garðabænum sem ég get bakað ef að þeir tapa þannig að ég get bara labba út úr sem sigurvegari. Þetta var svona í lokin eins og Tindastól var að spila við Stjörnulið Ómars Ragnarssonar. Það var Nei, ég ætla að verja Tindastól þarna. Tindastól spilaði 3 uppöldum í gær, Stjarnan 1. Með hvað? Já. 3 uppöldum stólegæðum móti Stjörnun 1 þóttu Stjarnan sem við fullt af Íslendingum sko. Já, það er bara strákar sem eru kiftir alveg útlendingarnir. Ég skal lofa þér því að Hilmar Smári Henningsson er dýrari en David Geggs til dæmis. Já, í hvað kemur þessi Hilmar? Hilmar, hann kemur úr Haugum. Já. Júli kemur úr Þór. Við erum með Ægir sem kemur úr Fjölni. Ægir er náttúrulega ígild útlýs. Hann er það góð. Já, hann er það ógeðslega góður og hann kostar alveg peninga og á að gera. En ég sá það að í 4. leikluta þá kom 1 íslensk karfa í Tindastól og það var allt og sumt. En hann endaði svo sem næst stigaðistur vissulega, hann var alltaf en núna, sko, Stjarnan þurfa að gera eitt, þeir þurfa að keyra geðvíkina meira upp á sunnudeginu, þú veist, þeir eiga ekki, þú veist, því að þeir vita meira hvað það, eða þú veist hvernig geta það keyrt geðvíkina meira upp, þeir eru að fá stuðningsmenn alveg kórugla. Þeir verða náttúrulega bara hlaupa endalaust á það því að Stjarnan eru mjög fljótir og sérstaklega Ægir, svo þeir verða bara að keyra upp bara tempóið myndi ég segja sko. Og passa sig að Rombli vill ekki út sko, því að það skiptir ekkert eðla miklu áli sko. Reynir stóri, eða Hlinur er stóra auðvitað líka en hann getur ekki spila nema 10 mínútur eða eitthvað. Félagi minn sem heldur með mikið með Stjörnunni og var þarna á svæðinu í gær vildu meina að það hefur verið einhver dómaraskandall í þessu. Já. Var það rétt? Sko, mér svona fyrstu sín þetta hafi Ægir, Basíl mögulega brotið á Ægi, en svo ég sá oftar að fannst mér bara ekki neitt sko. Ok. Svo nei, ég held ekki, ég held að þeir hafa verið vísið það. Það vildi meina að það hafi verið einhverju nokkrar ákvarðanir í lókin. Ég þekki ekki nóg vel. Nei, ég er bara þannig að þegar að Geti Óskars er ekki dæma þá veit ég ekki hvað er rétt og hvað er rátt því að ef hann er á svæðinu þá neglir hann allar þessar stóru ákvarðanir. Já, þekkti fyrir það. Þannig að Simmi er flottur líka úr Njarðvíkinni. Simmi er líka flottur, við erum saman í Bíkó. Þetta er gott lið. Ég satt eins og með Sigtryggi hérna í Tindastóli í flugi til Alicante. Ótrúlega saga. Virkar á með fínn náungi. Mjög fínn náungi. Hann var í Blikunum, yngjörlokunum svona í... Byrju, er hann ekki... Hann var bæði í Blikunum og Tindastól. Það skiptist, hann var eitthvað tenging bóða megin. Hann er Bliki? Já, hann er lettur Bliki. Hann mætti mér svo Breiðablik Víking hérna, kolruglaða leikinn mann ég. Já. Þannig að með pubquiz fyrir hann leik og hann var með sko. Hann er Bliki sem sagt. Það kemur óvart. Þetta vissi ég ekki, en þetta er frábært fylgisti með þessu. Þetta er næst í gangi á sunnudagskvöld og ég get bara... Það er ekki hægt að mæla nógu mikið með þessu, mikill hitti og hann verður enn meiri á sunnudagskvöldið í Garðabænum. Remix. Já, remix. Það er sko tort í mér áhyggjum fjölskyldunar og nú er verið að kjósa nýjan, hvað heitir ekki, forseta ISI? Jú, ég held það. Já. Ég hef bara ekki myndið að pæli í þessi gerð og ég myndi þetta ekki sjálfur sko. Nei, sko þetta hljómar ekkit rosalega spennandi að það sé verið að kjósa forseta ISI en allt í raun komið fullt að liði í frambúði, það er að þeir eru komið laun í þetta. Það er rétt. En það er náttúrulega búið að vera bara einræði stjórn hérna í þessu öllu saman og meðan hefur bara íslenska íþrótti verið á leiðin til fjandans, við séum náttúrulega þess að hörmulegu síðustu ólympíuleika hjá Íslendingunum, eða síðustu bara, þetta við getum talað 3-4 ólympíuleika og það eru margir í frambúði. Þú veist, það sem að Brynja Karl er náttúrulega algjörlega búin að hijacka umræðinni, sko, Eyþór, hefur lesið að hlusta eitthvað á því sem Brynja Karl hefur að tala um? Ég hef reyndar alveg hlustað og mjög mikið á Brynja Karl, sko. Já. Og hef svona... Já, ég hef gaman á honum. Já, en vandamáli er að hann hefur helling til síns máls. Já. Það er alveg hellingur rétt í þessu. Ég fekk þetta svona lið fyrir lið aðeins útskýrt það sem hefur gengið á þarna. Þannig að hann hefur allt of mikið til síns máls. Já, í mörgum umræðum hefur hann slattað til síns máls og sumt náttúrulega ígir hann stórlega bara eitthvað eins og með þarna að 20% foreldra ætti að fara í ófrjósemi sakir sem er ógeðslega fyndið en hann er alltaf bara grínast ég átta með á því sko og það er hár rétt hjá hann foreldrar eru vandamál síþrótum í dag sko bara stórt. Hvernig var þú til að sjá?
þarna, ég myndi auðvitað vilja sjá Willum fara þarna inn og ég meina ég þekki að Magga Ragnars líka, hann er frábær náungi, hann er með tennissambandið, sko málið að það eru allir kandidatarnir á móti Willum að spila sama hræðsluáróðurinn, þeir hræddur að fótboltinn tæki yfir og það er hræðslustefið sem er í öllum, sko ef þú vilt bara óbreytt ástand, tabula rasa, eða bara, óbreytt ástand, status quo, þá er það þessi Olga, hún kemur af þessu úr þessari klíkunni sem búin að stjórna lengi Akademíunni já, þannig að núna þetta verður áhugavert hann var í úlingarlandsliði í körfubolta, hann var handbolta líka hann þekkir þetta já, hann kemur líka rekomendaður á sundsambandinu og svo þetta fyndið að Brynja Karl virðist alltaf styðja Willum hann sagði það var eini gæðin sem var ekki breyki þetta var mjög áhugavert stöð en þannig að þetta er svolítið áhugavert því að það hefur aldrei neitt verið þetta var bara einhvern veginn sömu jakkafutin í þessu einhvern veginn hver er þetta lengst upp þetta vinstri? Þetta er Valdimar Móslingur kongurinn í Mosó Guðmundur Fertram lúk yfir húnum nei, mjög langt frá því já, mjög langt frá því en ekkert mál, þú mátt alveg halda það Er ekki Willum bara bestur í starfi? Jú, ég var til að sjá Maggi er líka mjög skemmtilegur og myndi að lífga upp á þetta Willum er kongurinn Já, heldur betur Sorg að sagða hvernig við framsóknarmenn fórum með hann Í meður, það er bara staðan Jæja Þá höldum áfram, förum í Evrópudeildina með Bíkó byggingaverðarverslun Kópavogs og þar færðu allt fyrir vorverkin í Bíkó og svo bara pulsa strax eftir að hafa farið í Bíkó allan í Kópavogi stóru sleðarnir fara hins vegar í Selhellu í Hafnarfirði til að fá alvöru græjur lánaðar Blár Boss, já takk Evrópudeildin í gær fór í orðabókina flettu upp þessu orði undefeated það er lið sem neitar að tapa og tapar hreinlega ekki enn eitt leikurinn og nú var blásið til hátíðar á Old Trafford 4-1 sigur 7-1 samanlagt á móti þessu stjörnuprýta Athletic Bilbao-lið Er því bara strákar sem eru valdir úr héraðinu? Þetta eru bara akademíu Já, stjörnuprýtistu Þetta var ótrúlegt strákar Mason Mount bara hann kom vel inn, þetta var bara fyrsti góði leikur í Jónat Dreyju, ætlaði ekki hann náttúrulega er að koma inn í klötsinu já þú veist, sumir farið felur þá hann mætir Veitu hvað var staðan að koma inn á? 1-1? Var ekki 1-0 1-1 eða hvað? Hann jafnaði 1-1 sko. Já, hann jafnaði 1-1, þótt að vera 1-0 Athletic Bilbao þá voru þeir aldrei að fara að hendi eitthvað remontada þarna sko þeir hefðu mögulega getað með Inaki og Nico sko, samt ekki þetta var bara búið sko þetta fyrir leikinn þessi þrefalda skipting þannig að þegar að Sjó, Kobimainu og Mason Mount kom inn á þetta var þetta var skemmtilegt komið tíma á Mount síni hvað Jón býr sáu þegar hann settir hann frá miðju eða hvað þetta var hvað hann gerði þetta vel veist, hvernig hann smellir með vinstri svo eitt bánsaður hann fer inn í markið en þið búin að sjá myndina fyrir og eftir hálfleik af honum Amorín? Nei hann með bundið utan núan þannig að verið inn í hálfleika kýla eitthvað veggi eða ángríns, tjekka á þessu hann með sárabindi hér eftir hálfleikin þannig er þetta blóðheitur kallinn hann hefur kannski með eitthvað XM það geti alveg verið það geti verið XM strákur sko hann hefur verið kýla veggi á Trafford og ég skilja vel það er vonandi en það okkur var sagt að það væri ekki hægt að fara ósigraðir í gegnum þetta allt saman en þið geti jafnað, ég fann þetta er erfitt að finna þetta á netinu hvaða lið hefur unnið flesta leiki í röð í European Competitions ég allavega var í miklu brasi ég fann 15 Real Madrid í röð? Já, þið geti jafnað það en það væri Champa líka en það var það að vinna leiki á ósigraðir já, var það í einni og sömu keppninni? Nei, þetta voru 2 ár Já ég held að getur þetta ekki í sömu keppninni áður fyrir sko, getur ekki fundið það því að hvað hefur nærðu 14 leikjum? Nei, það gerir allan ekki í gamla daga en þetta er klárt United komið í úrslitaleikin í Bilbao það held ég nú þeir mæta þar Tottenham sem að Bót og Glimt í gær
Já, engin helvíti skástriks lið í úrslitaleik í Evrópukeppnum. Hversu vandræðalegt hefði það verið að vera skástriks lið mætt í úrslitaleik? Mjög kjánlegt. Það bara hefði ekki mikið sens. Það var nokkuð. Bótu glimt áttu aldrei séns Nei, ég horfði á í leik. Tottenham. Sviðið var, ég held að bara einhvern veginn spennust í sviðið og allt það hefur verið stórt og jú, bara, auðvitað bara þvílíkum munur á milli leikmanna, sko. Þeir náðu einhvern veginn aldrei að keyra upp stemminguna þarna og vera nálægt í að skora eitthvað marka eitthvað ráðið, sko. Var það eitt færi. Dominic Solanke og Pedro Porro með mörkin hjá Tottenham. Bótu mun meira með boltan. Já, þeir voru bara með Campo Sigo og Tottenham, leifað þeim að vera boltan og ætluðu svolítið bara að breyka á það, sko. Já. Ólíkt Ansen, hann fór þessa leið, þá bara virkaði. Heldur betur. Samfara 5-1 samanlagt enskur úrslitaleikur í Bilbao miðvikudaginn 21. maí, spennið beltin og gerið ykkur klár öll sem eitt. Aðeins að skiptum gír og fara aftur hingað heim áður en við förum í sambandsdeildina. Löður með Dr. Fútból og Löður að sjálfsögðu styður íslenska kvennalandsliðið sem er á leiðin til Sviss að keppa á EM í sumar. Eyþór Völer er, eins og ég segi, hann er hér gestur og þú ert með EM-lagið í ár. Já, við erum í samstarfi við KSI, ég og Kristall, að gera EM-lagið fyrir stelpunar í Sviss. Já. Og kemur út á morgun. Music-vídeóið kemur út í dag. Fengum einvalalið stórstjarna til að vera með okkur. Fengum reyndar ekki þig sem skellur. Sem er algjör skellur. Og dýr. Já. Fengum fórsetan og stelpurnar og Sveppa og Guma Ben og góða með okkur. Þannig að ég bara hefur einhvern tíma verið fórseti í music-vídeói á Íslandi. Nei, en þú átt líka alveg tölvört inn í á sem fórseta eftir að hafa gert hann að fórseta, sko. TikTok hann í það þegar að klúrinn dett inn, þá bölva ég Eyþóri Völer fyrir að hafa hentu sími, sko. En í heiminum, hefur það einhvern tíma verið? Nei, það held ég ekki. Barack Obama? Nei, ekki verið með. Já, en alltaf söngið þetta lag lengi hann Jay-Z. Ég veit ekki hvort það verið gert eitthvað vídeó frá Barack Obama var, sko. Ég þarf að fara með þetta í BBC. Já, heldur betur. Hvernig er þetta poplag? Er þetta eitthvað stemning í þessu? Já, þetta er bara, við fórum Hvað er sagt í laginu? Segðu mér eitthvað sem er sagt í laginu. Hæ er að dansa, baby gotur nær. Það er í viðlaginu, bara einfalt heilalím. Svo er vörsinn svona tengt óbeint fótbolta. Því við vildum ekki vera típisku stundismannana laga leiðina. Kemur ekki svona lýsingin í eitthvað leiknum eitthvað svona hún að skora. Nei, reyndar ekki. Ísland Evrópumeistari, eitthvað svona. Nei, reyndar ekki. Þetta var alltaf í Kanada. Já. En eru menn ekki orðnir þreyttir á því? Ég hef ekki slegið hendina mót einum gaupa þarna á dett inn. Nei, við hugsuðum með okkur að hafa Guðma Benandi í byrjun, sko. Eða eitthvað svo liss. En, það er ekkert svona eitthvað ólö. Það er ekkert ólö. Það er þreytt. Já. Ísland. Hefur svona lag verið, var ekki bara Frikk Dór með EM Twain-slæð? Munið eftir því? Jú, svo er Áfram Ísland. Ekkert nema Sigurvin. Já. Þetta er stemmislag og svona bara léttleiki. Við sjáum vídeóið í dag. Vídeóið kemur út í dag. Og þetta er fyrir krakkana. Heldur betur, talandum íslenska landsliði, þá nú einn allra besti knattspyrnumaður Íslandinga fagnaði 70-afmæli í gær, Ásgeir Sigurvinsson, sem að flestir tengja auðvitað við leiksinn með Stuttgarten, spilaði auðvitað með Bayern og svo er hann líklega besti leikmaður í sögu Standard Liège í Belgíu. Ég mynda hann heim upp á hálofti, ég ætla að gefa ykkur hana. Ég gefa þér hana. Þakka þér kærlega fyrir það. Magnaður leikmaður Ásgeir Sigurvinsson. Auðvitað átti ekki að þann landsliðsferil sem rímaði við félagslega feril, en bara heimurinn var bara allt öðruvísi í gamla dag. Stundu gastu bara ekki komist einu sinni í landsleikið út af leikjaplaninu og öðru slíku. Evrópukeppni og svona. Er Ásgeir í þessu vídeói? Reyndar ekki. Olga Farseðir í vídeónu. Ég og Ásgeir Sigurvinsson hvorugur í vídeónu. Það er rosalega stjórnum prýtt. Það er alltaf næst. Svakalega stjórnum prýtt vídeó þarna á Ásgeir ekki mjög lítið fyrir athyglinna.
Nei, hann elskar að hann alltaf til. Hann alltaf í leddaranum allavega. Það rosalega liðið ekki. Það HM í Bandaríkjunum á næsta ári. Já. Þá tökum við þetta. Þá tökum við þetta. Jú, fáðu hann í vídeo þá. Hann alveg pottitt klár í það. Hann og Siggi Dúlla. Ég hlakka til að hlusta á þetta lag. Hvar getur hlusta á þetta í dag? Þetta kemur á miðnætti núna eftir 12 tíma. Þannig á Spotify. Ok. Engin svona sérstaklega frumflutningur á þessu lagi, eitthvað live? Það í Landsbankahúsinu á eftir. Já. Veit ekki, það ekki öllum bóðum held ég. Nei, það bara svona fyrir Landsbankan og fyrir þessa helstu. Bara VIPs. Heldur betur. Þannig átt að líka að vera. Já. Þó það nú væri... Allan ekki kili. Nei. Heyrðu, ég verið í Landsbankanum í ykkur 18 ár. Já, takk fyrir það. Reyndar með aðra hluti í Íslandsbanka og aðra hluti í Arion, svo þetta svona mjög dreift hjá mér, ég að dreifa álæginu. Þetta kongur. Þetta bara kongurinn, það ekki... Veit að nafni mætir allavega? Já, ég bauð honum. Auðvitað mætir. Já. Það mætir alls. Hann heittast í skíturinn í dag. Já, 100%. Eru búin að taka því? Já, hann líka bara geggjaður að taka viðtölu við þessu körfubolta. Já. Hann að pakka þeim saman. Já, hann bara óhræddur. Já, kongurinn. Skiptum dekk, gerum það með Kletti. Förum af vetrardekkinum og yfir á sumardekkin. Og Klettur skiptur dekkin fyrir þig. Sambandsdeildin kláraðist... Já, það að segja, ljóskværi mætast í úrslitaleik núna. Antoni starði í augun á David De Gea og sagði, ég er að fara að setja hann í markmannshornið á því, elsku kallið minn. Og hann gerði það. Sett hann. Og Real Betis með hrikalega sterkan sterkt 2-2 jafntefli eftir framlengingu. Rétt áður en Betis skoraði seinna markið. Þá tók þjálfari Fiorentina Albert Guðmundsson út af. Og ég hugsaði með mér, ekki verður þeim kápan úr þeim klæðunum. Og það bara, það nánast, þetta var einhverjum sekundum. Gósens líka, sem náttúrulega mikilvægur leikmaður. Já. Sáu hver lagði upp á Edzal Zuli? Antoni. Hann almaður. Sá að tróða sokk upp í alla. Já, hann bara að koma sér í gang. Já. Hann bara... Hann á láni hann, ekki? Jú, svo betur bara feskur í sumar. Já. Heldur betur Chelsea undir Djurgården 1-0. Og það var Dewsbury Hall sem að skoraði sigur markið. Hann hefur verið sigur í þessari sambandsdeild, lítið fengið tækifæri í deildinni en góður þarna. Kannski pínlegast við þetta allt saman var framistæða Jadon Litla Sancho sem var í alls konar vandræðum. Það var hann að japansku strákur sem hann gjössalega pakka honum saman í hægri bakgrunn. Skoraði á Kópavogsvelli, það var geðveitt mark. Já, hann var bara með hann í vassanum og kannski á 100. af launatjekkanum hans. En þarna stóð hann naut lífsins og pakkaði honum saman. Kili, getur þú sagt mér eitthvað Raggi Valls í Chelsea-liðinu? Nei, ekki hann ekki. Er þetta ekki ungistrákurinn? 16 ára strákurinn. Er þetta ekki ungistrákurinn? Já. Ert þú Chelsea maður? Nei, ég er Liverpool. Og Liverpool maður. Það held ég. Frábært verður gaman að sjá þetta úrslitaleikurinn í Pólandi milli Real Betis og Chelsea. Góð leikur. Förum yfir í bestu deildina. Besta deildin með kjarnafæði. Hún er grillsísonu svo sem löngu hafið. Hjá mér endar það reyndar aldrei. Það er grillað alla daga og notið lífsins. Kíkjum aðeins á helgina í boltanum. Frábæri leiktímar á laugardag. KR IBF klukkan 5 á laugardegi og svo 2 leikir klukkan 19:15 á laugardagskvöldi. Stjarnan Fram og Valur í. Það verður bara að klappa fyrir þessu. Af hverju þetta ekki alltaf svona? Dómar að gera og ferðir út á land og fleira. Okkur þetta ekki alltaf svona? Já. Af því að bara það er ekki nógu mikið að dómurum að margir að dæma laugardögum og svo sunnudögum og mándögum. Það er bara stóra málið. Hefur það ekki láta bestu deildina Jú, ég myndi vilja Svissis eitthvað. Þá verður stundum leikir í annarri og þriðju deild og sunnudögum með annar og lengju og öfugt, sko. En það sem er eina sem er gott við að hafa þess að leikja mándaskvöldum er að það er notalegt bara að koma heim á mándi, setjast í sófann og horfa á þetta. Það er fínt líka. En ég þekki það sem leikmaður, mér fannst aldrei gaman að spila mándaskvöldum. Þetta er leiðileg tugga, sko, en þetta er ömurlegur tími. Það er búið að fara nóg í það. Það er búið að fara nóg. En þannig að sérstaklega svona sem leikmaður, þá mánudagar að bíða eftir leiknum á kvöldið hana. Það er skelving. Stórleikurinn í þessari umferð, það er svolítið svona erfitt að það er engin svona einn leikur sem kannski öskrar Mér finnst Valur í að semi öskra á mig. Ok.
líka bara út frá bara, já, þú veist, ef það allavega að tala pressu á túfa, já, þú veist, pressu, ég held að ég sé ekkert eitthvað mega pressa þú veist. En ekki pressa líka á Jökli? Jú, klálega, alveg hellings, sko. Sko, Eyþór, þú varst eins og í Kári fyrra, þegar að Greg rekinn. Já. Þú veist, hvernig það? Tala leikmannahópurinn þessa hluti? Þú veist, menn bara hægt að reka þjálfarann? Ég ekki saman allavega, kannski 1 og 1 á milli hvers annars. Hvernig þú veist, hann hefur trú að þér sækir þig til liðsins og hann rekinn. Þú veist, það ekki pínu fúlt eða? Jú, það alltaf að vera því að þjálfarinn sem sækir mann verður rekinn, sko. Þá svona fær maður að smá hnút í magan allan að hver eru næst, sko. Þannig að, þú veist, það allavega hann já, ég var að tala við stjörnuleikmann í gær og hann allan sagði að það væri, þú veist, ekki heitt undir Jölla. Það væri bara fullt traust fyrir honum, sko. Stuðningsmenn veit ég að margir eru pirraðir, en ég veit að Helgir Hrannar sé bara, og Helgir Hrannar að segja með honum sé með honum í þessu. Já. Og saman með leikmenn. Það er bara saman með Arteta, það er bara vegferðin. Já, þetta er vegferð sem að Stjarnan á, svona mikil kergja, það ótt að segja það í Garðabænum, í fótboltanum og verður svona sem áhugavert að sjá hvað framtíðin byrja skauta sig. Ég man eftir því sem leikmaður og ég svo sem veit ég hvernig þín kynslú tæklar þetta. Ég man aldrei eftir að tapa leik og hugsa með mér að dómarinn hafi klúrað þessu. Nei, þjálfarinn hafi klúrað þessu. Nei. Alltaf bara, hefði ég ekki drullast til að geta verja þetta, maður svona orðið allan í eigin barm. Sko, þannig að leikmenn í dag, þú veist, eins og þeir í Káarhúsinu þegar Greg var látið fara. Þú veist, fannstu að voru leikmenn ánægðir eða voru þeir ósáttir eða neutral? Allavega fyrir mitt leyti þá allavega var ekkert verið að ræða þetta eitthvað nánar, þú veist. Það var bara, Pálmi var tekið við, það var svo sem rosalega mikið í gangi á þeim tíma í KR í senast sumar, sko. Pálmi tekið við og svo 2 vikur seinna var Óskar kominn einhvern veginn og þannig að menn náðu ekki spá í þetta. Hvernig var Óskar var aðstæðarþjálfari? Var hann inn á æfingum sem aðstæðarþjálfari? Já, hann var, jú. Með þessum öll að grunnaði, skilur? Svona í byrjun allavega þá hélt hann sér aðeins til hlés, en svo svona kom hann meira og meira og stjórnaði æfingum og svo kom Bjarni Guðjóns nokkrar ræðingar líka. Nei, hann ekki frábæð þjálfari? Jú, ég fíla Bjarni Guðjóns. Hann er í bótt, sko. Ég held að Bjarni getur verið frábær þjálfari og hann bara fór of geist í þetta allt saman. Sko, Óskar sem aðstofþjálfari, var hann þá bara í keilunum og bara bjóða góðan daginn? Hann var bara að koma með kaffi og inn í klefa og segja mönnum að borða prótein, sko. Já. En nei, hann var allavega þetta var svo ruglíslegt sumar, senasta sumar, sko. Þetta var bara, þetta er einhvern veginn í móðu. Það var allt í gangi. Af því að hann var allt í núna direktor á fútból, svo aðstofþjálfari, svo aðalþjálfari. Þú veist, hann var stundum á æfingum og þú veist, og stundum úti á æfingasvæði, skilurðu, og stundum með ræðurnar inn í klefa fyrir æfingu og svona, þannig að... Stundum í Danmörk, kannski? Já, einmitt. Stundum með orra einhverstar. Já, þetta er alveg eins og það er. Afturölding þitt gamla félag, þeir hafa byrjað þetta bara ágætlega. Þeir hafa svo sem ekki skorað mikið, en þeir mæta Vestra á morgun. Verður áhugavert ef að Afturölding fer bara í vörn og leyfi Vestra að koma. Já, ég held að lið fari mögulega að fara að gera það og bara seipa að gerist fyrir Nottingham Forest bara er leið á tímabilið og þeir einhvern veginn fömbluðu eftir það, sko. Það er ennþá nóg eftir að ensku deildinni og þeir geta alveg ennþá náð við kíkjum svo sem betur í það á eftir. Ég held að Afturölding tekur þetta. Já. Mér finnst það líklegt. Þeir falla bara tilbaka og þeir eru allan með þannig lið að það henda þeim og hendar Vestra illa. Það er við svona tipp á þetta með Loop Zero. Já, nú eru konir púðar sem getur sett bara beint í vöruna og það er ekkert... Það er bara Zero og fær þá sjálfsögðu í krambúðinni sem býður upp á bestu dílana í þessu öllu saman. Sekki á þessu Loop Zero. Vanlega er þetta Gunni á móti gestum en nú er bara Gunni stattur í Eurovision. Ég skal taka við honum bara með. Ég hefði nú reynd að vilja fá hann viku fyrr út. Það er nú stutt í keppnina. Það er ekki nema 40 manns þarna úti. Nei, maður hefði viljað fá, ég hefði viljað fá hann fyrr út. Vissir hann af öllu einvíðinu? Hún gæti ekki verið meira saman með Davey, sko. Það er engar áhyggjur af því. Hann er mættur að njóta lífsins í Eurovision
og sló í gegn í fyrra og þekkjandi Gunnar, þá verður hann ennþá betri í ár. Jæja, Eyþór, þú byrjar, svo Keli, Vestri, Afturhelding. 2-1. 1-1. Sorry, 1-2. 1-2, Afturhelding. Já. Ok, og þú segir Keli. Ég sagði 1-1. KR IBF. 1-1. KR IBF 4-1. KR. Stjarnan Fram. 3-0 Fram. Ha, Sæll. útivelli. Já. Ok. Ég ætla að fara í 3-2 Stjarnan. Valur Ía. 1-0 Ía. 0-1. 1-0, 2-1 Valur. 2-1 Valur. Káa Breiðablik. Það er nú best. 4-0 Breiðablik. Ég held að þetta verið hark. 1-2 Breiðablik. Víkingur FH. Já, það er 3-1 Víkingur. Stalst að mér. Ok, og fer ég bara í því líka. Nei, það hafi ekki verið einhver markaleikir í Víking. Já, 3-2 síðast. Já, 3-2 vissulega. vissulega. Kom 1 undir alveg undir lokin. 1-0 Víkingur. 1-0 Mér leggjast tilbaka en heimugum þess. Þeir eru með 0 í einu. Já, það held ég. Þetta verður spennandi. Kíkjum aðeins á lengjudeildina með Vestmann One. Kampaðinu góða, rauðvininu góða, sem allt sem hann fæst í smáríkinu. Smáríkið.is með allt sem þú þarft þegar það er lokað á öðrum stöðum, þá er galopið í smáríkinu. Stórleikur í Kópavoginum í kvöld þegar að HK tekur á móti IR. HK IR fyrir einhvern hljómar þetta eins og handboltaleikur, en sem ætti að fara fram í Digranessi, en þetta er fótboltaleikur í kvöld upp í Kór. Þar verður okkar bestamanni Leifi Andra þakkað fyrir frábært service fyrir HK og mikilvægasti leikmaður í sögu félagsins. Longevity er örugglega besti leikmaður HK myndi ég segja, en ekki eitthvað gæðilega séð. Nei, það eru fleiri betur en hann. Það er svona mikilvægasti leikmaður hvað fyrir liði og annað slíkt. Bestu leikir í úrvalsdeildinni, ekki? Svakalegt sko, af því að mér langar að fara að klífa aftur þetta epic fjall. Stuðullin á epic á HK. Svakalegur. Vá. Ég held bara að þetta væri villa í gerði sá þetta sko. 2-10. Hann var 2-25 í gerð. Já. Það er eðlilega að hafa menna eins verið að setja á þetta sko, ég skil það vel. Ég veist bara góði stöðlar að ná lengjuna og Keflavík 1-60, mér finnst það fýtt stöð líka, heyra, voru öflugir í fyrsta leik. Fyrir þá sem er að klífa fjalli þá var ég að mæla með þessu sko, hvar fer leikur Grindavíkur og Fjölnis fram? Hann fer í Grindavík. Hann fer fram í Grindavík. Mikið er ég ánægð með það að vinni mínir í Grindavík fái að spila í Grindavík og hvað heitir völlurinn? Hann heitir Stakkavíkur völlurinn. Sjálfsögðu, þeir eru allt í öllu hana. Stakkavík. Já. Grindavík, Fjölnir, Leiknir, Þór, Keflavík, Þróttur, Fylkir, Selfoss. Þar ert þú að spila Eyþór Völler. Já. Ég vil sjá svona 3-0 í okkur. Ok, Eyþór. Hjá mér? Eyþór, byttu fylkismenn vini mín að út í afsökunar á þessu rauða spjaldi daginn. Já. Viltu ekki, er það ekki gotturinn? Var það ekki gotturinn? Nú, byttu hvað? Þú veist raukt? Já, sástu þetta? Nei. Ég sá bara fyrst rautt spjaldi, ég segi hvað hann að pæla? Kili, myndið þú dæma rautt á þetta? Nei, gult, búið. Já, ekki spurning. Sérstaklega líka rautt á undan. Já, Gummi Tyrings á bullandi rautt undir lokinn fannst mér, það var bara þvæla. Mér fannst Ragnar Bragi líka gult, sko. Já. Var þetta nafni? Hafleðarsson á... Já, heldur betur, DJ-in. Hann er drullugúður. Hann er með allt í teskið. Þetta var virkilega soft. Ef hann verður þessu þá bara testi ég því. Þetta var allavega bara langt frá því að þetta var svona hálft guldspjald, eins og ég segi. Mikið verið rætt og ritað að fylkisliða mögulega toppað og snemma í ár átt sína bestu leiki í Reykjavík-mótinu og lengjudeildinni. Nei, en ég bara held að Fylkir geti en til að segja eitthvað, ég held að Fylkir geti verið í smá bræðs upp að mót því að þeirri bestu leikmar í vetur er middur, sem er Emil Afna. Við erum með nóga leikmannum í á bekknum og stóran hóp. Okkur gleymi ég að setja nafni Emil Ásmunds, já, hann er búin að besta leikmann á mínum að betri hóp enn í fyrra. Já, klálega, en það er það oft bara með Fylki og Fjölni, bara eitthvað falla niður og henda átt í betri hópheldin úrslit. Það er mjög spes. Þannig að ekki að ágjur okkur. Svo er það græni slagurinn sem er eiginlega Vestmann One leikurinn fyrir mér í þessari umferð. Njarðvík á móti Völlurunum. Njarðvík Völlarar, þetta er leikur sem bara allir pjúristar á landinu. Þeir þurfa að keyra sögum með sjó
og tjekka á þessu. Þetta var maður yngri, og held maður alltaf svona, þangað til maður fór á mótinu, við værum eina græna lið, en svo sá maður nervíingana og völlarna á sjálfmótinu, það var gaman. Þetta eru miklu meiri eldri klúpar. Ég veit það, en hvað ég vissi, nei, alls ekki meiri saga, náttúrulega miklu meiri titlar í Breiðablik, það er kallað kvenna. Alltaf leiðilegt samt þegar að fótboltalið taka græna litin, því að græna liturinn er upprunalega markmannsliturinn, og í Englandi er ekkert lið í grænur nema kannski Plymouth í seinni tíð. Norwich. Þetta var alltaf official gulir. Þetta var alltaf bara markmannsliturinn í Englandi. Já. Bara markmenn voru grænir. Og mér skiptir máli hvaða grænt það er. Já, en það er ástæða fyrir að grænlið er ekki sérstaklega successful. Jú, það eru mjög successful í Mexiko. Hverfur ofan í grassið. En Mexiko. Ég er sammála. Hverfur ofan í grassið og horfur á leikinn bara, bara hverfur. Þú sér bara Evrópu. Ég sé allt. Við erum með Brasilíu, við erum með Mexiko, fullt af liðum. Hvaða lið er Mexiko? Palmeiras er í Brasilíu, grænir er ekki. Hvað eru þeir búin að vinna? Mexiko er ekki Club America. Það er fullt af liðum. Leon í Brasilíu, nei í Mexiko. Það er hellinga liðum, en þú sér náttúrulega bara Evrópu og það er einu smú sérð. Þú er ekki Al-Hilal grænir? Al-Hilal? Já. Og Eddifag. Bláir, þeir eru bláir. En þeir eru að vera í grænum, það eru glæða varabúningur. Eddifag. Mínu menn. Eddifag. Fílað þú fjölskylduklúba? Á sjálfsögðu. Já, þess vegna er fylki. Það hlaut að vera alvöru fjölskylduklúba. Þú er gæði sem fílað. Það eru, Al-Ahli eru auðvitað grænir. Og Chapecoense. Og þeir eru Champions League meistrar 2016. Chapecoense. Já, Chapecoense. Já, greiði kallanir. Blessi minning þeirra. Yes sir. Nú, ef það ekki bara færa okkur yfir í enska boltan. Jú. Volt. Já, Volt. Þú komst inn í líf mitt og breytir því. Vá. Nú er hátíð hjá Volt pöntum bara, er þetta ekki alveg örugglega afmælis hátíð hjá vinum mínum í Volt. Skora alla að fara í Volt Plus. Heimsendingarnar á miklu betri díl þar. Það er afmælisvika þarna, heldur betur. Tilboð, alltaf 40% afmælis sprengja. Förum í enska boltan. Allt snýst þetta núna keppni í meistaradeildinni. Það er hins vegar leikur á sunnudaginn, Liverpool Arsenal, sem að Arsenal hafa ekki tapa á móti eitthvað þessum topp 6 liðum í mjög langan tíma. 1000 okkar dagar á móti Liverpool. Það eru utan auðvitað byggarinn, það sem unnu á, FA Cup. Þetta er auðvitað í deildinni. Þetta er allavega, þú veist ég, væri þetta ekki bara svona lítill byggar fyrir Arsenal að kannski ná í sigur hérna? Ég held að geta verið svona mentalíu upp á næst tímabil, alltaf að vinna á, sko. Já. Nei, ég held að þetta verður bara mjög skrítin leikur. Þetta verður eitthvað eins og síðast, það verður eitthvað þarna, þú veist, þeir munu klappa fyrir þeim fyrir leik og Liverpool örugglega svona semi-áhugalausir. Ég sá blaðamannafundinn hjá Arne Slott á hann og hann var helvíti góður á hann. Hann var spurður út í að Trent var að fara. Hann sagði, já, ég var að þjálfa Feyenoord og þar fór yfirleitt allir bestu leikmennir þetta einastímabil. Þannig að ég er bara vannur þessu, þetta skipt með engum máli. Svo var þeir eitthvað, já, en hérna Real Madrid, þeir vilja fá hann þetta áður en að hafa hann félagslega að byrja. Þá kom bara, veist þú í hvaða lið hann er að fara? Ég hef ekki hugmynd í hvaða lið hann er að fara. Sko, hvernig veistu það? Svo hann fór svona aðeins að spila með hann, sko. Hann var í stuði á þessu blaðamannafundi, greinlega mjög afslappaður eftir þetta allt saman. Nú, þetta er leikurinn Sala auðvitað líka í leita fleiri metum og alls konar. Hvað, 4 mörk held ég assist metið? Já. 4 stóðsendingar. En raunverulegi stórleikurinn helgina er klukkan 11 á sunnudagsmorgun. Newcastle Chelsea. Þannig að já, ég verið reyndar vaknaður ábúinlega klukkan 7, en þennan leik hefði ég elskað fyrir svona 10 árum síðan. Vakna beint í Newcastle Chelsea bara í róliheitunum. Ég er allan að fara upp í sofa og horfa á þennan leik, sko. Já. Það er ekki spurning. Þetta er leikur sem að verður gaman að horfa á Nottingham Forest til hljótan og vinna Leicester. Viljum við ekki Nottingham Forest í meistaradeildina? Nei, alls ekki. Nú? Það bara, Ég er allan að þar. Ertu underdogsmaður? Já, ég er underdogs, en ég held að það væri bara ómikið, sko. Hefur verið. En ég meina þeir hafa svo sem unni jafn mikið og Chelsea í þessari meistaradeilda því að meðan að meistaradeildin var svona hálfgerð mikka múskeppni 80s og svona þá unnuð tvissar.
Þannig að Ykkar mús það er ekki að því að Liverpoolinu svolítið oft Nei, þetta var bara svo auðvöld að vinna þetta. Þú gefur skoða bara leiðirnar. Þú gafst mætt bara einhverju liði frá Svíþjóð úrslaleik og bara takk fyrir bingo og bless. Gautaborg unnið þetta var ekki? Nei, ekki mistu þetta. Má ég sjá Southampton Manchester City. Þetta leikurinn þegar ég sá Manchester City hrynja í fyrirleiknum. City vann hann 1-0 og þeir eru ævintýralega lélegir og ég var man eftir að hafa setið á hortanleik og hugsa með mér, ok, þetta er bara búið hjá Manchester City. Og þeir voru ógeðislega lélegir í þessum leik og þarna byrjaði allt að hrynja í róleitunum. Þetta er sama helgi og þegar Breiðablik vann Víking í lokaleik. Þetta er í lok október í fyrra. Er Bruyne að fara til Liverpool? Kevin De Bruyne? Já. Held ekki. Það var gaman ég að fá held að hann vilji 2-3 ára samning. Ég Liverpool sé ekki tilbúin í það. Ég myndi halda að þetta væri eitthvað 1+1 díl á sko. Það fætti þá bara til Arabíu. Ég heldur sé ekki fara að vera með Van Dijk, Sala og Kevin De Bruyne svona gamla og annar löngum díl sko. En hvert losaði Luis Díaz? Ekki Bassa? Nei, ég held að Bassa þurfi ekki að halda sko. Erum með Rafinha og erum með Jamal og erum með Fermin López og fullt af leikmönnum sko. Ég veit ekki. Nei. Ég heldur getur bara endað uppi með hann sko. Það er alltaf læg sko, hann er góður leikmaður sko. Al Hilal. Napoli eru nokkuð confident að geta tekið De Bruyne og reyndar líka að reyna að taka Jack Grealish samkvæmt slúðrinu hjá fótbolta.net. Chicago Fire er líka á eftir honum De Bruyne. Jú, hann hefur talað um að hann vill alveg fara til Bandaríkjanna skilur. Það er ekkert út af einhverjum peningum, það er bara út af einhverjum markaðsdæmi og örugglega að svipa á Messi skilur. Allir íslensku landsmennir í gullkynslóðinni tölu allir með að vinda einhvern tímann vilja spila í Bandaríkjunum. Meira þess að Ásgeir Sigurvinsson 70s og 80s var að tala um að hann vildi spila í Bandaríkjunum. Það er örugglega bara pröfa að búa í Bandaríkjunum sko. Já, fáir leikir var þá svona það sem að heillaði Ásgeir Sigurvinsson. Já, Al Hilal gæti líka mögulega að tekið Darwin Núñez. Hvert fyrir Darwin Núñez? Hvert ætlar að losa hann? Allt ykkur Madrid vonandi. Ég held að það verður flottur þar. Barningnum. Það er að því að, veistu, málið með sko allt ykkur Madrid, maður sér hann fyrir sér í búningnum. Það er nefnilega heila málið. Eða AC Milan eða eitthvað svona lið sem er í tómu bulli og er til í að taka séns sko. Það held ég, en ef ekki samt bara svona að formsins vegna að tippa á þessa leiki og svona hvernig þetta fer allt saman. Gerum þetta, verður svolítið hraðir. Völur, þú byrjar. Fúla, Everton. 1-1. 2-1 Everton. Nei, sorry, 2-1 Fúlam. Ég var að horfa að þarna. Ipswich, Brentford. 1-2 Brentford. Já, bara 1-3 Brentford. Southampton, Man City. 3-0 City. Já, 4-1 City. Wolves, Brighton. 2-2. Ég held að segja 1-2. Bournemouth, Aston Villa. Það er 1-2 Aston Villa. Ég held að segja 2-2. Já, Newcastle, Chelsea. 2-0 Newcastle. Sér eruðum maður. Það hendi í jættefli 1-1. Newcastle lélegir síðan. Manchester United, West Ham. Það verður steindautt 0-0 jættefli. Já, það mæti ekki með bara samanlið og síðast náttúrulega. Ég held að bara segja 3-2 West Ham. Já. Ég held að mæti bara með eitthvað djóklið sko. Nei, hann mæti með lið þarna. Nottingham Forest, Leicester. 1-2 Leicester. Tekur þetta. Já. Ég ætla að vera djarfur. Ok, ég ætla bara að segja solid 2-0 Forest. Tottenham, Crystal Palace. 3-0 Tottenham. Nei, ég ætla að segja 1-2 Crystal Palace. Já, og Liverpool, Arsenal, þetta er Match-Attacks leikurinn. Þetta verður 3-3. 3-3. Liverpool þurfa að fara að vinna í deildinni. Ég ætla að segja bara 3-1 Liverpool. Sko, Match-Attacks held ég að sé að fara að fá Premier League núna. Hafið þið eitthvað skoðað Match-Attacks myndina nýju? Nei, ekki neitt tímur. Það er náttúrulega núna þessar Black Edge myndir, Gold Edge myndir og allt þetta og mér vantar 2 í Black Edge. Já, mér vantar. Ég er eitthvað meitt þarna með mér sem er að safna þessu. Já, það er sama hér. Ég fer að dempa mér í þetta út frá honum örgulega. Já, en það er, mér stóður of mikið, með þessu rosalega áherslu á þessar Black Edge myndir og þessar svona limited myndir. Ég safnaði bara alltaf heilu seríun. Mér var alveg sama hvað þetta hét. En núna, það er eitthvað til eitthvað sem heitir God Pack, þá var það eiginlega bara góða að kalla sko. Já, þetta er örgulega út frá tölvuleikjónum því að í Ultimate Team og fleira þá svona fekst oft einhverja ákveðna típur sem voru betri. Ég vildi bara ná seríunni, alveg saman hvað menn hétu og gerðu og whatever, ég vildi bara klára þessa seríu. Eru þér hættið með 100 Club? Nei, hann er ennþá sko. Okay. Það held ég alveg örgulega, 100 Club sé ennþá. Maður safnaði þetta alltaf sjálfur. 100 Clubs. Já, Match-Attacks er að taka þetta og ég held að Match-Attacks hafi líka verið að taka HM af Panini. Þannig að það eru sæmilegu djöfisins dagarnir í gangi þarna.
Áður við förum og tökum upp léttara hjal þá minnum við að það að HP er með Dr. Fútból HP tölvurnar ég held að sé meiri sem vera að vinna nota eitthvað í mataróli og allt svona Keli þú mátt nota eina af þessum HP-tölvum heimahöður þegar ég vil nefnilega að þú lærir á fartölvu þú er aldrei átt fartölvu Kona mín er ekki alltaf lærandi og alltaf með fartölvu á heiminu og var svona eitthvað má ég senda reikninga þegar ég er að læra Svo, já, takk Gjörðu svo vel, myndu bara taka hana með þér aftur hingað upp í 10 HP fæst í OK það er El Clasico helgina góða skemmtun Takk hérlega Og þetta er eiginlega, ég myndi segja stærri leikur eftir að Barcelona dött út. Þegar núna er meiri pressa þá að vinna deildina, bara svo þetta verið gott tímabil. Það er auðvitað pressa á Real Madrid að vinna deildina líka. Þetta er náttúrulega ömulegt tímabil svo farið á þeim, sko. Já. Þetta verður hjúts leikur, mér sleðilegur leiktíma á honum. Já. Það er bara eina. Hann er klokkan 16:15 á Spáni. Þú hefði viljað hafa hann bara eins og þarna byggarúrstaleikinn daginn sem byrjaði bara með 11 kvöldið. Já, bara 9, bara geðveikt. Já, 9 fyrir ekki. Ég held að Barcelona vinna leik frekar það eiginlega. Það er ómikil meðsli í vörninni. 14-15 á íslenskum tíma ásíkið. Vörnin sem er að fara að stilla upp er líklega hvað, eða Vasquez geti komið inn. Við erum með Tchouaméni, Asensio, Fran Garcia. Þetta er svona sem ég held. Leikurinn í beinni hjá Live Sport eru með þennan leik. Ég held að Barcelona bara vinni þetta. Þeir eru búin að pakka Real Madrid þóttið saman auðvitað framlegging í byggarúrslaleiknum en þeir hafa bara verið betri og eitthvað sem segir mér að þeir mæti reiðir til leiks börsungarnir. Svakalega var leiðilegt eftir að heikja þeir séu ekki úrslaleiknum í lok mánaðins. Er þetta ekki leiðilegur úrslaleikur? Ég veit ekki hvað. Svona verandi, þú veist, ég er ekki að horfa. Ég held með PSG, bara trúlega Luis Enrique. Mér finnst bara flott verkefni á honum og hvernig hann er einhvern veginn eftir að mista Mbappi og alla bara hvernig hann nefna, þú veist, breyti þessu. Ég er með alltaf soft spot fyrir vonduköllunum og ég er að halda myndir. Ég hef sjaldan verið að pirraður og bara svona, þú veist, jú, ég er Barcelona-maður en ég er ekki Barcelona-maður eins og ég er Liverpool eða Breiðablik, sko, bara langt í frá. En ég var mjög pirraður eftir hennar leik. En ég meina, ef þú ætlar að vinna franslið og maður er kynstíðum í gegnum Manchester United í ár, þú voru að taka og pressa á í döðlur. Það var sem að ensku liðin klikkuð á en United. Já, þeir höfðu vitað að gera þetta í fræga remontada. PSG og Líga. Ég held að Liverpool, þú veist, fleiri lið hafi bara ekki orku í það, sko. Þarf bara að taka frönsku liðin, pressa þau í döðlur. Og þannig vinnast þau auðvitað Parsaliðið búið að niðurlega 3 ensk lið og kannski segja Inter hinga ekki lengra. Er þetta gaman fyrir Matteo Darmian að hefna fyrir ensku liðin veit ég fyrir hann er þetta persónulegt. Ekki mikið Tarian frekar það? Nei. Meira persónulegt fyrir Darmian? Darmian, af því að hann elskar enska bolta. Ógeðslega lélegur og hann var í Englandi. Hann var fyrst Ítalinn í sögunni til að vinna Evrópudeildina. Já. Og braut þar með blað í ítalskri knattspyrnu. Förum í Einar Á, já þetta má hjá Einar Á. Leiðandi í öllu sem að heitir í nýbyggingum, hvort sem eru dúkar, lím, hvað sem það er. Jónsson fjölskyldan tekur vel á móti þér því að þín tækifæri eru þeim hvatning til að gera enn betur í ár en í fyrra. Já, Vondi Vibes, þau eru þurrkurnar góðu eru til. Herri strákar, vinnirar úr þessari viku. Acerbi er klárlega vinner Við erum með leiknum Chiqui Donnarumma svona bara samár hinn og leiknum HSC 9D skák með að setja ísraelska fánan þegar áttu að vera Bosnía bara aðeins að vekja mannskapin Mason Mount að sjálfsögðu Ég myndi segja svona þessi vídeo sem hann búin að deila Brynja Karla, hann væri ákveðin vinner sko Hann fekk þetta mikla guðsífi sem verið að hrauna við stelpunar en hann er núna setja svipu vídeo af Benna Gumm og fleirum. Já, hann hefur verið... Það er gott grín. Hann er... Hann er talið mikil kalt henni. Leifur Leifs er auðvitað vinnar í kvöld. Arnór Ingvi. Arnór Ingvi fór og hitti sænska kóngin. Já, hann var búinn í opinbera og Andrea. Já, konans. Play fyrir 25% afslátt með Dr. Fútból með DOC afslættinum þeir eru vinnarar í þetta skiptið Óli Kristjáns og Þróttarastelpunar eru vinnarar Já, þeir eru heldur tók að vala úti og pakka þeim saman Takk og Blöðarinn já, samanlega því Auðun Blöndal þetta var frábær vika fyrir hann hló svo mikið að hann sá hverju úrslitaðleika meistaradeildarinnar því að nú koma enn fleiri á tónleikana góðu í Laugardalshöllinni
Ruben Amorim fyrir að vera kannski undefeated. Já, í Evrópu. Antoni. Enzo Maresca líka. Já, Antoni. Og svo minn maður í Tindastóla, Basíl. Já. Basíl ekki ekki þér. Basílinn rosalegur. Þannig að það nóg að vinna einhver lúsir. Já, fullt af lúserum, sko. Trent algjör lúser, það hár rétt. Það lúser. Naflinn fyrir að vera alltaf að gefa röng pikk í ég þarf aðeins að millilenda þeirri vel núna, sko. Hann endalust að hendi ykkur röng pikk, sko. Já, það hár rétt, við erum að vera að fá rétt frá honum. Algjörlega. Ykkur annar sem þið vilja kalla lúser. Araujo. Þetta var lúserlegast í varnarleiku sem ég sé lengi. Araujo. Já. Ég ætla að vera að velja Rocco Siffredi sem einhvern lúser bara Araujo. Araujo. Sem að eldi bara ekki hann að Serbi almennilega. Þú veist, hann hefði bara auðvitað átt að klára hann og dundir í syngkastið út af, sko. Það var verið búið. Heldur betur. Og svo minnum við á það að leikmenn Sheffield United eru klárlega að vinna líka. Því að þeir pökkuðu saman Bristol City. Hinleikurinn í kvöld, eða? Já. Úrslit og sunnudag. Erum við búin að sjá að því ég neðri deildamaður? Já. Burnley með 100 stig. Já. Eftir 46 leiki. Heldur betur. Samt að vinna ekki deildina. Já. Ótrúlegt. Enda bæði með 100, ekki? Jú. Þetta var líka geði ykkur loka punktur á Plymouth á móti Leeds í Selgi. Bæðilið þurftu að skora. Já. Ég laumaði á það. Þannig á fótboltinn að virka að það sé gott að þurfa að vinna. Slum fara í neyða já með Æsver, það sem prísin fer og ég fer í Æsver saman hvort þess að það sé á Laugaveginum, Smáralindinni. Hvernig ætlaðu að klára lagið? Eða Kringlunni. Við þurfum að gera það í daginn. Já. Þetta verður slagari, held ég. Þetta getur verið þetta fína lag, við slum kíkja á neyða já. Nú eru Keli og Völli diehard upp á hellingarmenn eins og kallinn. Já, ég upp á hellingarmaður fyrst og fremst, sko. Ég samt bara, ég drífa með þessu, setja bara hilkið í og ég ekki eitthvað kaffi perri, sko. Ég sama hér. Ég bara 2 espresso úr vél. Vinni Doktor fútból í Heimar fasteignafélag fengu mig og Völlurinn til að keppa í fótbolta í vikunni sem að kemur setna og svo sem herðu eins og oft þá ég var bara eftir mig eftir þann hitting heldur betur en ég tók sigur ég reyndi að fara í hausinn á þér en tókst ekki tókst kannski, við sjáum það í vídeóinu það sem var fyndnast var það að ég ætlaði að fara að labba út þá var ég fenginn í einhvern leik að versla fyrir 50 skall og nýja kaffivélin hérna og hún er handa þér til hún er merkt þér þannig ég notaði þetta fyrir þig Kili minn þannig að þú fengir enn betra kaffi hérna í vinnunni gjör svo vel Fjall Arteta á eigið sverð á móti PSG já ég myndi segja það ég myndi þeir spiluðu svolítið sinn leik og hann bara fjall á sitt sverð ég myndi þeir voru bara að reyna að setja á og hann var með löng innköst og hann var með hotspittur sem á að vera þeirra allsmerki Manchester United tablus í Evrópu? Já, bara svarið bara já mun PSG valta yfir Inter í úrslitum meistaradeildarinnar? Nei, þetta verður 120 mínútur Simone Inzaghi vannmettnasti þjálfarinn í bransanum? Nei ég myndi ekki segja hvað vannmetinn hann er bara góður Nei eða já, Gunni Birgis er þið betri í Húba Búba en Kili? Já, við erum að vinna mikið með leiðujakkana og Gunni Birgis er með mikill leiðujakkamaður hann að já Nú má sjá, heldur Völurinn að hann geti unnið hjamma í El Grandi? Þetta er alveg bara skrítin spurning mjög skrítin spurning sá vesti vinur minn Hjálmar Örn Jóhansson ég held að ég hef ekki vunnið samt í El Grande hérna nei, það er samt það múti kela þurfa Saka, Rice og Saliba að fara í stærri klúbb til að segja titil nei, ég held að þið koma á endanum ég held það sjáum við remontada í úrslitum Evrópudeildarinn í ár maður veit aldrei en það var í vissulega skemmtilegt nú Þú heldum að með Maguire í þessu Já Þegar hann skoraði þetta markið Já, maður getur alveg brosað Power nýslætt Já, ég horfði á það held ég 15 sinn Já, hann átti svo skili heldur betur magnaður miðvörður þar og er núna orðin einn af þessum gæm sem að tekur titil árið á hverju tímabili virðist vera, sjáum svo sem til betur í Bilbao þann 21.
Ekkert örugt þar, get ég sagt ykkur. Einhver að spyrja hérna hvort að Dagur Traustason sé besta nýja F-manna. Nei, Úlfur það. Já. Dagur Traustason komið flottur inn og Heldur betur. mjög flottur. Svo er spurt hvort að Hrafnkell sé rassakall eins og Völli. Já, ég það. Má þá kalla Ég var stundu kallaði raskell líka það, svona til að bögga með. Já. Hætti fólki skyndilega. Jæja. Wonder why. Maður fréttir að því. Við slum fara í El Grandi með kimi.is. Já, Kimi auðvitað með glussan. Réttur glussi skiptir öllu máli fyrir þína vél. Við ætlum að keppa í El Grandi. Það er auðvitað þetta nýja lag hans Eyþórs Völler sem er tilengað kvennalandsliðinu í fótbolta sem að fer til Sviss í sumar. Og vonandi bara vinna þetta mót í ár. Það eru í léttum riðli. Já, þannig að þetta lítur allavega vel út. Strákar landsliðskonur sem að hafa spilað á stórmóti, þar sé að þær hafa náttúrulega bara komist á EM. Þannig að leikmenn, íslenski leikmenn sem hafa spilað á EM. Og ég er með Birki sem að í búli sem er helsti sérfræðingu þjóðurinni í kvennaknattspyrnunni og Sigurður með honum og þeir félagar sitja oft þarna tveir á leikjunum og þekkja þetta allt saman inn og út. Konur sem hafa spilað á EM íslenskar, ég ætla að leyfa bara Völler að byrja. Þá er það Sara Björk. Það er Sara Björk, hár rétt. Guðbjörg Gunnars. Karó. Sandra Sig. Sveindís. Kata Jóns. Glódís. Já. Og ég sjá Hallbera. Alessandra Jó. Elsa Viðarsdóttir. Svava Rós. Já. Við erum með hver erum við fleiri að í vörninni. Ég er að fara svolítið taktist í þetta. Ég þvor ekki Guðrún Sóley og ég haldi það. Geti verið bull. Sif Alla. Þá fer ég einfallega í Cecilju Rán. Hefur hún spilað? Cecilju Rán, ég held ekki. Ég slefti henni þessuna, sko, ég var ekki 100%. Það er ekki markmaðurinn? Tjekka á því. Hún var ekkit markmaður á EM 2023. Sandra var í markinu, það er ekki rétt. Já. Ég held að... Ég er alltaf U19 kvenna maður samt. Sko. Já, ég held að við séum bara komnum með Sigurður Ísöldsson. Tjúsur rugl. Cecilja Rán. Hún sé. Þannig að... Tjekki á þess að hvort hún hafi spilað lokaleik eða eitthvað svo. Hún lítur að spila. Nei, ég held að hún hafi aldrei spilað. Ég held meiri sem hún hafi verið meitt þarna. Hún á 11 landsleiki. Jöfull. Þetta er ekki gott. Eða leikina hjá kvennaliðinu á EM 2023. Ég er bara nokkuð vissum að Sandra hafi verið í 2021 afsikið. 2003. 21 EM. Byrju. Stelpunum voru með 2020. Manchester. Er bara 2 ár síðan? Jó. Byrju, á hverju er EM á 2 ára fresti? Er það? Nei, það er lengra síðan, sko. Öruglega. Bara ekki þá 22 eða eitthvað? Ég er bara að tjekka landsleiki hjá henni. Þetta er EM 22. Og nei, ég held alveg bara pottið að hún hafi ekki spilað. Það var fyrir 4 ára síðan. Hún er bara búin að spila vináttuleiki, Pínatar, Sýpe Lífsköp, Þjóðadeild. Já, þannig að Cecilja var ekki rétt, en hún var leikmaður ársins, eða sem markur ársins í Serie A. Já. Sem er býst á, ég hef síðan æfað stelpuð þegar hún hefur verið svona úlingur. Þetta er alveg markmaður, stór líka. Hún kemur úr Mosó, hún var hjá Fylki þegar ég sá hún að vera að æfa. En þú hefði getað farið langt í með helviti langa katalógana. Ég held að þegar að kemur að kvennaknattspyrnunni þá toppar enginn þá bræður. Keli og Gústi, þeir bara... Katrín Ómas, ég held að Greta Mjöll að vera á fyrsta EM. Þóra Helga, já. Ég þorði líka hana, ég var svona, þær voru hræddar við, sko. Guðrún Sóley við pott verið líka. Á 2009, fyrsta mótinu. Já, Ólína. Olga Farsið, hún leik? Nei, pottið ekki. Hún er, held ég, hún er hætt að skora 2009. Það er rétt. Elisa Viðarsdóttir. Já, ég tók hana. Við hefum getað verið en það bara 100 mínútur. Ég var í vörninni. Já, en það var stóðupinn þarna. Já. Dóttarfútból þakka fyrir sig.
Þakka Eyþóri Völler, hlakka til að heyra nýja lagið frá honum. Já. Það verður, lofar ekki góðu lagið? Jú, þetta gott lag. Það bara ekki spurning. Þetta gott lag, Kili. Þú ert að fara að halda út í daginn. Já, á rétt. Bara að mála, njóta lífsins, Vesturbæ á Hlíðunum. Ekkert allt úr hrifin að fara að nýna Reykjavík eins og þú. Nei, en ertu að mála hjá Gaupa í Hlíðunum? Nei, annars þar, öðrum valsara. Jafnaldra mínum, fótboltanum. Heldur betur. Já, KH maður góðan sigur í gær. Já. Þannig að Arnarsetn var í frí. Já, hann var settur í frí í þennan leik. Treyst honum ekki andlega í leikin eftir þetta sannlega dæmi. Já, frábær helgi framöndan. Eyþór Völler og Kili voru gestir Dr. Fútból. Verið sæl.